Banɛ te kɛɛl kä radio Khartoum ɛn walɛ cäŋ kä 2 kä pay 12 ruɔ̱n 2025. Yɛn Nuääri yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ waŋ kä Jubɛ. Nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ wi̱i̱kä tekɛ lul mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ni thi̱n ɛmɛn ɛn tanɛ ruacɛ. Ku a thuak tin kɔn yi waŋ. Ɛ kɛn a thuak tin kɔn ila lärkɛ yio̱w Junub thi̱n. Kä kɛn gua̱th tin kɔn ila wa yio̱w tin kɔn ti la kuak kɛn naath wa kä wä gääth thi̱n. Mi yɛ waŋ kɛ yikɛ waŋ thiaŋ. Ciɛ tujar tin kɔn in tin tekɛ tathir. Te general ti ŋuan tekɛ kɛ yio̱w thi̱n. Ku mi ya ikɔ kɛ yio̱w, yio̱w ku bikɛ wä gäkä tajir. Ku bi wulɛ jiɛn guäth nan in ti nyuur thi̱n mi yiro tɛ̈ thi̱n kɛ pundu gi ti thi̱n bi wä jiɛn bi riey bi wä ciec. Thok dukänä ram in an in yio̱w ku gäth thi̱n. Ciɛ kɛn tujar tɔ tin kɔn in tin ci kuakiɛn waŋ kärɔ̱diɛn. Ci general ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ lul kä Jubɛ tääm ni tanɛ ruacɛ. Mä ji̱n ja̱ŋ wi̱i̱ kɛ thuk ja̱a̱ni, mä ji̱n Nuäär wä mä Nuäär wee wi̱i̱ kɛ thuk Nuäärä. Ɛ riɛw mi di̱i̱t mä kɛ kɔŋ tuɔ̱k. Ɣän dee jiön ɛnɛ yɛn Nuääri. Nuäär ti la nakä ni ciaŋä. Nuäär ti la bök kɛ käm kɔli. Ca yɛ ɣɔr ɛ Kuoth. Ci Kuoth wi̱i̱dun cɛ liŋ. Kɛ ɣöö yio̱w ti tɔ̱ɔ̱nä, yio̱w ti nyin ŋuan ti tɔ̱ɔ̱nä tin yi waŋ kä a thuak. Mi waŋkɛ kɛ dueerkiɛn. Raar kä ji̱ Jubɛ tekɛ kɛ dueer ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Riɛm mëëdan ɛ riɛm ɛ wäth piny kɛ pay 12. Ɛ jɛ riɛkdɛ nɔ la tuɔɔk. Ce̱tkɛ min cɛ bi tuɔɔk kɛ pay mi dɔ̱ŋ bɛ la tuɔɔk nɛ jɛn pay 12. Ɛ jɛn ni nani dee la̱t yɛn Nuääri. Majority ŋuan ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ lul kä Jubɛ. Liŋ ni ɣöö nɛ ci 5 miliar dollar cikɛ waŋ dukänä mëëdan nɛ wakɛ wä gäth thi̱n. Liŋ ni ɣöö nɛ ɣän cäŋ waŋ ni 50 miliar dollar ti kɔn ti juɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ŋä. Ɛ riɛw mi di̱i̱t mi kɛ kɔŋ tuɔɔk. Ca wi̱i̱ inan in wi̱i̱ kɛ ji̱ yio̱o̱ni pa̱ny ca ku lɛt la ja̱a̱ŋ. Gaat kɔn tin te majority tin kɔn in wi̱i̱ tin te kä Jubɛ tin la kɔakɛ kɛ yio̱w. Ɛ wi̱i̱ mi di̱i̱t kä kɛ. Kɛ ɣöö jɛn wi̱i̱ inan in la wa bi̱i̱ni wä kɔɔthin wa bath la wä kɔɔthin kɛ li̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ. Ëë, walai täämɛ bath lä täämɛ ni yɛ tekɛ ni naŋ dhieec jɛ wa wä gɛr kä custom jɛ wa wä gɛr kä kɔny kɔnya. Yani min thilɛ Nuɔ̱ɔ̱r mi yar kui̱ lɔcdiɛn kɛn bä ni ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri a yɛ ŋäc kɛn. Banɛ wu pa̱a̱r. Ram mi tekɛ yio̱w wänä bikɛ pa̱a̱r kɛnɛ ram mi thi yio̱w. Ɛ täämɛ kɔn nɛy tin thikɔ yio̱w thikɔ mi cilɛ kɛ ɣöö thikɔ yio̱w thikɔ mi anɛ gä thikɔ bɛŋ mi ŋäc kɛ ɣöö thikɔ a kɔni. Lakin a kɔni kun tekɛ kɛ buar kɛ ɣöö kɛ a kɔni. Te thia̱ŋ kɛ ɣöö ya jur kɛ ɣöö bia Nuɔ̱ɔ̱ri bia kɛ nä rɛy dhɔaar. Nuɔ̱ɔ̱ri tɔ̱tɔ̱ gaat Junub Sudan. Dee jiö yɛ Nuɔ̱ɔ̱ri buɔ̱mɛ kapä rɔ̱dun kɛ puɔ̱ny, kapä rɔ̱dun kɛ power, kapä rɔ̱dun kɛ ɣöö yɛn ɛ yɛn gaat ram kɛl. Nuɔ̱ɔ̱r bumɛ thilɛ ram mi dee cupä kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thilɛ. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ ŋän gatdun ni Rut Waw Ga̱a̱y.